Ay hepinizi nasıl da özlemişim. Ne zamandır gelemiyorum bu toplantılara. Rüştücüğüm, canım bana bir tane cappuccino getirir misin? Ay Ece var. Bizim gelin olacak inşallah. O alıştırdı beni bu adetlere. Ay hepinizi çok özlemişim. Nasılsınız ya? Vallahi gönül koyacaktım artık. Belgin'cim aşk olsun. Siz bizim başımızda nasıl bir bela var biliyor musunuz? Vallahi düşman başına. O Gülümser'in kızı Gonca. Kooperatif kurmuş diyorlar. Fatma Ana her yerde anlatıyormuş. Ay ne kooperatif ayol. Daha kendi evini toparlayamadı. Gitti bizim toprak halletti her şeyi. Tabii benim oğlum saf. Benim oğlum iyi niyetli. Acıdı kıza, yardım etti. Kız da şimdi yakasından düşmüyor. Ay neyse, zaten o kızın kendine bile hayrı yok. Almış bir yanına toprağı, bir yanına Fatma Ana'yı. İşte hepinizi böyle kandırıyor. Canan, Toprak aşık olmuş diyorlar. Hatta o Gonca'yla el ele, diz dize dolaşıyorlarmış. Benim elti görmüş aşk çeşmesinde geçen gün ikisini. Saf mısın sen Perihan? Ne aşkı ayol? Kullanıyor resmen benim oğlumu. Ben bilmiyor muyum onun niye buraya geldiğini? İntikam almaya geldi. Tıpkı annesi gibi. Ailemizi dağıtmak için geldi. Zamanında da Gülümser'le az uğraşmamıştık hatırlarsanız. Ha, evet. Arkasına bile bakmadan kaçmıştı buradan. Ya bu da öyle yapacak. Çünkü aynı annesi gibi. Hatırlıyor musunuz? Nasıl zamanında hem Halil'le hem Mehmet'le gönül eğlendirmişti. İkisini de böyle parmağına dolamıştı. Teşekkür ederim canım. Ay söylemeye bile dilim varmıyor ama... bu Gonca'nın yanında bir oğlan var. Arda. İstanbul'dan beraber gelmişler. Arkadaşız falan diyorlar ama külliyen yalan. Benim oğlanın yanından da ayrılmıyor. Yani herkese mavi boncuk. Ben bizim Hidayet'e bir araştırma yaptırttım. İstanbul'da bu kızın çalıştığı şirketten bunu hırsızlık gerekçesiyle atmışlar. Ya sonra bana vay sen söylemedin, vay sen bizi uyarmadın demeyin. Söylüyorum şimdi açık açık. Bu kızdan uzak durun. Ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Takacağım sepeti koluna. Herkes kendi yoluna. Canan, bir söylenti var ortalıkta. Atabeyler batıyor diye söylüyor herkes. Ay bu ne saçmalık? Olur mu canım böyle şey? Kim uyduruyor bunları? Hayatım, biz de sizinle aynı işi yapıyoruz değil mi en nihayetinde? Kocam söyledi. Hatta Fuat diye biri varmış. O fiyatları bayağı düşürmüş. Sizin bütün müşterilerinizi de elinizden almış. Çekemeyenler söylüyorlar bunu yavrum. Hasetlerinden uyduruyorlar. Yoksa durum tam tersine. Elimizdeki işe güce nasıl yetişeceğimizi bilemiyoruz. Ece var ya demin bahsettim gelinim olacak. Onu bile çalıştırıyoruz fabrikada o derece yani. Kızcağız düğün hazırlıklarına başlayamadı. Ay neyse. Kızlar unutmadan yarın bir davet veriyoruz. Hepinizi bekleriz. Geliriz tabii ki. Çok güzel. Hem o Gonca Toprak'la Ece'nin ne kadar ciddi olduğunu görsün. Düşsün oğlumun yakasından. Hem de ailemizin, şirketimizin başarılarını kutlayalım. Hadi bana müsaade. Kalkıyor musun? Şekerim yarın davet var. Onca hazırlık malum. Bekliyorum hepinizi unutmayın. Kendine iyi bak hayatım. Görüşürüz canlarım. Bye. Kız Belgin, bunlar hakikaten batıyorlar herhalde anacığım. Baksana, kahvesini ödemeden kaçtı.